emu cuntinuatu à fà pitture di a natura, dunque emu fattu e muntagne, emu fattu l'arburi cù a verdura, dunque piuttostu u pinu è l'arbitru. Dunque i culori utilizati sò stati u verdi, di sicuru, u castagnu, l'aranciu, u rossu, un pocu di tuttu, pà riprisentà quista bella natura di veranu piuttostu. Emu da fà quistu, l'arbitru, l'arbusier. A pittura. A pittura. A pittura. A pittura. U pinu laricciu, dicu, d'accordu? Donc, voilà, micca di più, eh. U pinellu. U pinellu. U pinellu. U pinellu. Emu da fà i branchi, faire les branches de l'arbre. I branchi di l'arbitru, les branches. Allez, d'accordu? Quistu hè u culori pà fà i branchi di l'arbitru, pour faire les branches de l'arbousier. D'accordu? Allez. Castagnu. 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 Cusì, les feuilles. Micca troppu grossi, parce que ùn hè micca bellu, eh. I branchi. I branchi. I branchi. I branchi. Iè, lu faci tù. Pà ipè, eh, d'accordu? Cusì, eh. Finu, eh. Voilà. Verdi. Verdi. Verde. Verde. Avvicina u cosu, sinnò hai da fà i stacchi dapertuttu. Allora, piglia u culori. Allora, quì, mì, lu femu quì, eh? Cusì. L'arburi. Arburi. L'arburi. Arburi. Si devi vede da luntanu, nò, più grandi, più grandi. Micca troppu, và, cusì, micca di più. Emu da fà una branca quì perchè manca. Aspetta, attenzione. O Vighjolu, c'est bien les filles. Laghjate a piazza à dui altri.